Ekipamentu blanku billete identidade no sertidaun RDTL sei kompleta iha fulan Setembru. Antes ne'e, Diretór Jerál Notariadu promete ona katak blanku billete identidade no sertidaun nasimentu sei kompleta iha fulan ne'e hodi halo atendimentu ba sidadaun sira. Maibé hafoin nia parte konfirma ho aprovizionamentu hateten katak kompañia halo ona kompra ba blanku billete identidade no sertidaun nasimentu, maibé iha ekipamentu hologram ne'ebé atu fó seguransa ba billete identidade no sertidaun nasimentu ne'e seidauk kompra, tanba sei presiza hetan lisensa husi nasaun Singapura, nune'e prosesu ne'e sei to'o fulan rua tan. Agora, holograma ne'e, ne'e hanesan pakote ida ba iha billete identidade. Mezmu ke ita hola nia blank card, nia mós iha asesoris tolu ka rua ida para atu kompleta. Agora, hologram ne'e iha mós seguransa ida ne'ebé maka sira tau hamutuk ho bee. Agora, hologram ne'e, ne'e, konforme ami hatene, ne'ebé maka ami informa ba iha públiku katak ninia prosesu ne'e bele han fulan ida, fulan rua. Fulan ida, fulan rua. Entaun, iha sasán balu seidauk kompleta. Entaun, tanba ne'e maka ami sei hein hela ba iha hologram, mas ba iha buat sira seluk, ita haree iha ongoing mai ona. Maibé ida hologram ne'e maka parte ida be seguransa ninia ne'e maka presiza tempu fulan ida ka fulan rua tan. Maibé ami tenta hela para husu ba kompañia para bele aselera. Tanba tenke iha lisensa ne'ebé maka atu cetak ida be hologram ne'e. Hologram ne'e parte ida husi billete identidade hotu. Diretór Nasionál Identifikasaun Sivíl no Rejistu Kriminál ne'e hateten, sira sei esforsu no ezije nafatin ba kompañia atu aselera prosesu ne'e, tanba sidadaun barak mak trata billete identidade no sertidaun nasimentu ho kartás mutin. Sira provizóriu ita hein katak iha tempu badak nia laran, ami ezije hela nafatin ba kompañia para iha tempu badak nia laran ne'e sira bele fornese lalais, tantu ke sertidaun, tantu mós billete identidade ho nia asesoris sira. Ita la temi de'it blanku de'it, maibé temos nia asesoris sira, tanba atu kompleta para sai billete identidade, tenke iha asesoris ne'ebé mak ha'u temi ne'e para atu kompleta para bele halo produsaun. Ne'ebé ami hein katak iha tempu badak nia laran, ami sei ezije nafatin, husu nafatin, tuir kontratu ne'ebé mak iha para fornesimentu husi kompañia ne'ebé bele hatama lalais. Totál blanku billete identidade no sertidaun nasimentu ne'ebé kompañia sei hatama ba notariadu hamutuk livru 300 resin. Blanku billete identidade ne'ebé la iha, hahú kedas iha fulan Dezembru tinan 2023, no blanku sertidaun nasimentu la iha, hahú kedas iha loron 27 fulan Novembru tinan 2024 to'o agora. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.